हेलो बच्चों। येलो कलर, ब्लू कलर, रेड कलर, ग्रीन कलर, ब्राउन कलर, येलो कलर, 1 blue color, 2 red color, 3 green color, 4 brown color, 5 brown color, 6 green color, 7 red color, 8 blue color, 9 yellow color, 10 yellow color, 11 blue color, 12 red color, 13 green color, 14 brown color, 15 brown color, 16 green color, 17 red color, 18 blue color, 19 yellow color, 20
20. गुड बाय बच्चों।